Tere tulemast järjekordsesse Puuduta mind saatesse ja minu kõrval vasakul ikka endiselt Sirje Presnal, kes ei kao mitte kuhugi. Ja täiesti imeline inimene, kellest ma olen nii kohutult palju kuulnud, aga elusest peast ka vist isegi näinud. Oled must tänaval mööda kõndinud, aga isiklikult personaalselt ei tunne, Jüri Lina. Nii, aga nüüd ma leidsin üles, kes sa kõik oled, Eesti kirjanik, publitsist, muusikaprodutsent, filmi režissör. Siis sa oled ufoloog, võiks ka öelda, parapsühholoog. No, mida ja, mul tellitigi viimane raamat just ufoloogia teemal ja pahandati minuga, et ma olen kirjutanud sel teemal teistes keeltes, soome keeles ja rootsi keeles, aga mitte eesti keeles. Ja nüüd siis ei olnud valikut, nii et ma praegu kirjutan just selle teemalist raamatut ufomaandumistest, nii Eestis kui ka ülemaailmselt. Vaagu põnev, aga kuule, räägime natukene neist ufodest, sest et ufod on minu kõige lemmikum teema. No räägime siis. Ei olegi siin on ufodest kunagi rääkida. Nii tuleb sõber, kes tõi kohe meile materjali, mis on, kas see on mingi värske materjal? Ja, see on kõige uuem raamat. Aha, okei. Okay. Räägime sellest ka, aga räägime nüüd selle uho teemadel. Oled sa ise ufot näinud või? Olen väga lähedalt, 5 meetri kauguselt. Ja kuidas sa... Milline ta oli? Kas sa nägid neid? See oli kerakujuline objekt, mis tekkis taevasse väga järsku. Just niisuguse heliga, nagu keegi süütaks tuletikku. Ja see kõlas tugevalt, just kui tuleks see tuletiku süütamine läbi kõlari. Ja siis hakkas ta lendama. Ta tekkis taevasse ja hakkas lendama üle meie peade. Me olime metsalaamjandikul. Ja lendas ta umbes võibolla kõige rohkem 100 meetrit ja siis ta kadus sama äkki, kui see oli ilmunud. Aga see oli meelega, et ei olnud. Kõik kolm, kes me seal olime, tundsid täpselt seda sama asja, kus juures kõige naljakam oli see, et ma tundsin vajadust minna sinna väljakule, selle ühesõnaga metsalagendikule ja öösel. Ja me läksime taksoga. Ja sinna linna lähedale ja jäime sinna nagu lollid seisma ja mõtlesime, et järsku midagi juhtub ja juhtuski. Ja ma tahtsin just küsida, et kuidas mingite inimestega nagu juhtub või kuidas see juhtub, et sa just oled õigel hetkel õiges kohas, aga ikkagi mingisugune siis magnet tõmbas just sind sinna tolle ööle. See oli esimene niisugune juhtum pärast paljusid teisi juhtumeid, sest minu kõige esimene ufovaatlus toimus koos Toivo Kurmeti ja Ülo Kurmetiga nende kodus. Me arutasime just muusikat ja siis kuulasime Rootsi raadio saksakeelset popmuusika saadet. Ja järsku valgus kadus, nagu kinosaalis, vaikselt hakkas pimedamaks minema ja siis kadus täielikult. Ilmus väga ere valgus väljas poole, just kui oleks päev olnud seal ja me tormasime akna juurde, mis toimub. Kohutavalt valge kõik ja mingisugune tume objekt taevas, mis siis kiirgas seda valgust ja saatis välja 4 kerakujulist objekti. Ja need, üks nendest lendas üle selle maja, kus meie viibisime. Ja sel hetkel kadusid tuled, raadio jäi vakka ja see lendas Nõmme suunas. Nii et me ei suutnud seletada, et milles on asi. Alguses me arvasime, et kusagil on mingisugune... alajaam purunenud või lõhkenud või midagi niisugust. Ja mingit plahvatust aga me ei kuulnud, mitte midagi ei olnud, kuskilt tulekahju ei olnud näha. Ja hiljem see kadus ja lootsime siis lähematel päevadel lugeda selle kohta midagi ajakirjandusest. Ja mitte ühtegi rida ei tulnud. Ja hiljem kuulsime, et ka teised inimesed olid näinud ja olid väga ärevil. Ja siis... saatus viis meid kokku Tunne Kelamiga, kes uuris niisuguseid asju Eestis. Ja tema ütles, et see ei olnud mingisugune alajaama purunemine ega midagi niisugust. See on väga tüüpiline sigarikujulise objekti lähivaatlus. Ja et need väiksemad objektid lihtsalt väljusid sellest suurest objektist. Ja et seda on kirjeldatud üsna palju välismaises kirjanduses. Aga nüüd juhtus see Tallinnas 2. novembril ja 1969. No, 69.
39. Aga mina alati mõtlen selliste just nähtuste puhul, et kas nad ei või ikkagi olla siis mingid spioonid või, või mingi muu, muu riigi armee korraldab mingid selliseid vaatlusi pigem. Et näed, miks teie kohe arvate, et see on UFO? Et kes selle nüüd nagu on defineerinud, mis asi see üldse UFO ja... No UFO tähendab siis seda, et see on identifitseerimata tundmatu objekt. Ja meie jaoks oli see tundmatu objekt, mida me ei olnud kunagi näinud. Me ei teadnud, mis see on. Ja me ei tea täna päevani, mis asi see oli. Nüüd praegu on tulnud välja väga huvitavaid teooriaid ja kõige hämmastavam on see, et kui me hakkame nagu saama rohkem fakte, et seda teooriat nagu täita mingisuguse sisuga, et see võiks muutuda praktiliseks teadmiseks, siis see nähtus muudab oma iseloomu. Ja kõik need teooriad varisevad kolinal kokku ja me peame hakkama üles ehitama uut mingisugust võimalikku seletust. Ja see on kogu aeg juhtunud niimoodi aasta kümnete jooksul. Peale selle on veel üks huvitav asi, mida me ei ole suutnud ära seletada, et on registreeritud ufolained. Esimene suur ufolaine oli 1947 ja siis tuli 1957, 67 oli väga suur ufolaine konungliidus, kus esimest korda hakati ufodest avalikult rääkima, tohtis isegi ajakirjanduses kirjutada, edasi ilmus tunnekelami sari ufodest. Ja nii edasi. Ja siis olid vahelained 52-53, siis tähendab 1952-53, siis tulid edasi juba 62-63 ja nii edasi. Ja praegu oli ju niimoodi, et praegu me oleme ufolaines. 2017-2018, nüüd hakkab see vaibuma, aga kõige uuemad lausa pöörased juhtumid kogu aeg toimuvad. Tänapäeval on see asi lihtne, et registreerida. Inimestel on mobiiltelefonid, millega saab filmida. Neid pannakse YouTube üles, värsked juhtumid on seal olemas. Täiesti seletamatud, jahmatavad asjad, mis ilmuvad suurte linnade kohale, hõljuvad, teevad igasuguseid manöövreid, lendavad pöörase kiirusega, milleks meie lennuriistad ei ole võimelised ja kaovad seletamatu ja teevad igasuguseid muid asju. Ilmuvad mingisugused hämmastavad olendid läbi seinte inimestele koju Venemaal, Hiinas, teistes riikides ja suhtlevad telepaatiliselt. Võimatu seletada. Aga kas sa oled mõne sellisega suhelnud ka? Ei ole ma näinud niisuguse olendeid. Aga see objekt, mis lendas üle meie peade, meeldasime, et mingi mõistuslik olend suunas seda või juhtis. See ei saanud ju nii sama lennata asja eest teist, aga kas see oli kaugjuhitav või see oli otseselt juhitav? Seda kas oli meteoriit? Lendas mööda, lähedalt. Moodustati ju niisugune komisjon nagu Condoni komisjon Ameerika Ühendriikides, saad ametlikult need asjad ära seletada ja siis juhtus niisugune lugu, et ühe koolimaja kohale oli kogunenud kolm niisugust objekti, mis mängisid just kui üksteisega kulli. Väga huvitav vaatepilt, üks naisterahvas ja veel hulk teisi inimesi vaatles seda. Ja siis ta nagu viipas selle objekti suunas, ühe objekti suunas ja see hakkas talle lähenema. Naine kohkus pööraselt, mõtles, et see tahab teda ära lõmastada või kuidagi moodi maanduda tema peale. Nii. Viskus maha. Ja siis objekt nagu läks selle tagasi ja Condoni komisjoni ametlik seletus oli järgmine. Naine ja tema kaaslased, kes vaatlesid seda objekti koolimaja kohal lendlemas, vaatles tegelikult planeet Marsi. Väga loogiline. Okay. Aga lõppkokkuvõttes sa räägid umbes, et see oleks nagu täiesti normaalne ja tavaline asi, aga ikkagi miks ajakirjanduses seda nii vähe kajastatakse? Mis on, kas on hirm? Millegi ees või et ei taheta inimesi paanikasse järsku ajada? See on üks asi. Teine lugu on see, et kui sellest vaikitakse niimoodi, siis selle taga peaks olema midagi rohkemat. Siis võiks isegi eeldada, see on ainult eeldus, mulle muidu ei meeldi spekuleerida, aga siin meil ei ole võimalik teha, kuna meil ei ole dokumente, meil ei ole füüsikaliselt mingisuguseid asju võimalik katsuda. Ja siis me peame seda tegema, et see võib olla niimoodi, et meie juhtivatel valitsustel võib olla mingisugune side nendega.
mingi kokkulepe võib olla juba olemas, juba olemas. Wow. Ja selle tõttu sellest ei räägita. Võimalik, et on ju suuremal hulgal neid alla kukkunud, niisuguse juhtumeid on teada. Juba 40. aastate teisel poolel New Mexicos. See Roosevelti juhtum. Roosevelti juhtum, aga see ei olnud mitte ainult üks objekt. Väga mitmeid objekte on alla kukkunud seal, millest on nüüd alles rääkima hakatud. Ja ka täiesti tervelt kätte saadud. Nii et... Koos olenditega siis või? Koos olenditega. Ja, need on ka pandud kuskile lugu tahes või? Seal on ja olnud nii, et on neid olnud seal... Mis on seal Roosevelti juhtumi puhul? Ma tean, et oli... Keegi olenditest oli vist surnud ja keegi oli seal elus veel, aga ma enam ei mäleta, kuidas see... Raamatuid on palju kirjutatud, isegi filme on tehtud. Filme on ja tehtud, jah. Nii dokumentaalfilme kui ka mängufilme. Nii et teema on ju väga põnev ja rahval on alati niisugused asjad meeldinud, tundmatud, mõistatuslikud asjad, natukene muinasjutulised. Tegelikult... Inimesed nagu pürgivad just muinasjutulisuse poole ja sellepärast on väga paljudel meie poliitikutel olnud suur edu, kui nad on tulnud välja igasuguste lubadustega, mida nad ei ole kavatsenudki täita. Sellepärast just. Sest rahvas tahab uskuda nii väga, kuna see kõlab nii hästi. Kommunistidel oli samuti algul just kui edu, kui nad hakkasid oma lubadustega lagedele tulema, aga siis läks see asi kurjaks. No jah. Okei, siin sa oled öelnud, et mis mind nagu, kui ma hakkasin nagu su kohta veel süvenema ja lugema, et kui me räägime meediast üldse, noh, tänapäeval ei ole nagu võimalik ju salastada neid asju nii väga, et kõik tuleb ju lõpuks ikkagi välja, et nagu me just rääkisime, et inimestel on omad aparaadid kogu aeg käes, salvestatakse kohe sekundi murdosa jooksul levib see üle maailma ja sina oled ka rääkinud aastakümneid nendest asjadest, aga sa oled kuidagi öelnud, et meedia on ikkagi nagu sulle siis nagu lapiti, kas sind on siis tituleeritud hulluks või napakaks või ohtlikuks tegelaseks? Kõike on tehtud, isegi minu raamatud, kuna ma kirjutasin raamatu kommunismi varjatud tahkudest, tuginedes väga huvitavale dokumentatsioonile ja ka Venemaal tehtud uuringutele. Ja Rootsi on suhteliselt punaseks värvunud maa ideoloogiliselt. Siis neil ei mahtunud pähe, et punase värvusega poliitikud võisid toime panna inimsuse vastaseid kuritegusid. Ja no loomulikult, kui niisugustest asjadest kirjutada, siis seda võib teha ju ainult hullumeelne. Imed siit hullumaja pole vandud, on üritatud. Ja noh, Nõukogude liidus võib-olla oleks see väga reaalne olnud, sellepärast kui KGB uurimisosakonna ülem Valdur Timusk ütles, et nüüd aitab, et meie peame sellel asjale kuidagi lõppu tegema, sest et te tegelete meie süsteemi ideoloogilise õnnestamisega. No muulgas ma rääkisin ufodest ja parapsoloogilistest nähtustest. Siis meie avame teile tee, rohelise tee, välja. Tahtsid teist, et... Ma lahkuksin Nõukogude liidust ja ma mõtlesin, et ma kuulsin valesti. Lihtsalt ma oleksin olnud panna tegelikult hullarisse. Ja siis ta ütles niimoodi ja mõtlesin, et aga kui ei õnnestu või niimoodi või ei saa kuidagi lahkuda Nõukogude liidust, siis ta ütleski. Kodanik Lina, sest et niisugustel ametlikel kohtumistel tiitel seltsimees kadus kohe silmapilkselt ära, sest... Kodanik Lina. Võib lae, ma pean kirja kohe. Ja et arvestage sellega, et meil alati jätkub vabu kohti vaimuhaiglates. Aga see hetkigi nagu pole hirm tunnud sellepärast, et seda muidugi inimene peab jääma oma põhimõtetele truuks ja elama selle järgi, mis süda ütleb ja hing ihaldab, aga sul hirmu ei ole kunagi olnud, et nad teevad sul ära. Siin oleks isegi lihtne olnud ju tollal maha koksata lihtsalt, kõige lihtsam viis. Huvitav on just see, et ma olen ise tagant järele mõelnud sellele, et see oli väga ohtlik koht viibida Nõukogude liidus, isegi vastu tahtmist. Ja
nagu mingisugune jõud kaitses ja ka rasketest olukordadest tulin ma välja. Mm-hmm. Ja mingi just kui mingid nähtamatud jõud kaitsesid. Ufod hoidsid sinu ümber mingit nähtamatud seina. Ei ole võimalik lihtsalt öelda, mis ja kuidas. Ja teiseks ka saatus. Eks see kõik oleneb saatusest. Ja kui 83. aastal ma üllitasin Rootsis raamatu Nõukogude allveelaevade külastustest Rootsi rannavetes, ja kirjutasin ka Nõukogude manöövrite, sõjaväe manöövritest ja Nõukogude baasidest Eestis. Noh, seda peeti väga raskeks kuriteoks. Minu vastu algatati kriminaalasi tagaselja, riigireetmine ja kõik puha sinna juurde tulenevad asjaolud. Seda enam, et ma olin käinud siis ka USA's inimõiguste komisjoni eest tunnistust andmas inimõiguste rikkumise juhtumite kohta Eestis. Ja siis samal õhtul siis intervjuu minuga saadeti eetrisse Ameerika hääle vahendusel, mis oli ka minu dokumentides kirjas, tähendab toimikus, mis on üle 5000 lehekülje. Ja seal siis oli ka see ära mainitud. Siis juhtuski niimoodi, et ma olin kõikide nende asjadega juba harjunud ja pärast selle raamatu ilmumist, mille pealkiri on Nõukogude Liit ohustab Rootsit, Soviet uute sfäärie, tuli mul üks telefonikõne Nõukogude saatkonnaga lähedal olevalt inimeselt ja ta ütleb niimoodi, et ja nüüd juba siis härratati mind ja ta ütleb siis härra Lina, kas te teate, mis juhtub teie suguste inimestega? Ma ütlesin, et tõesti ma ei tea. Rääkige. Nad kaovad jäljetult. Ja ma ütlesin, et väga huvitav. Ja selle peale pandi toru ära. Ma tahsingi tulla selle juurde tagasi, ma naljata, et ma kunagi olen teinud väikse intervjuu Oole Tammekaardiga, kes on ka ikka vandenõuteoreetik, sina oled vandenõude uurija, tema oli vandenõuteoreetik. Tema siis uuris seda Estonia katastroofi ja ta ütles, et tal on ikka mitu korda reaalselt ühesõnaga elukallale kiputud. Võib-olla ma tegelikult liialdan. Igast asjad oli ähvardatud. Nii et ta oligi ära kolinud Hispaanias elama, et need ei ole nalja asjad, millega te tegelete ju. Ei ole jah, aga keegi peab sellega tegelema. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma tõmban oma filmi tegemistele kriipsu alla. Aha. Et viimane film, inimestele väga meeldis, ma rääkisin siis brittilastest muuhulgas, kes siis veeti Austraaliasse pärast teist maailmasõda 46. aastast kuni 1974. aastani ja neid kasutati tööloomadena ja nad pidid ehitustel töötama edasi 12 tundi päevas, vilets toit, halb uni, läheb vähe said magada ja neid peksti kohutavalt. Orjakaubandus siis nagu? See oli praktiliselt, neid nimetati laps immigrantideks, aga nad olid tegelikult orjad. Neile anti ainult toitu siis ja kästi tööd teha, aga kuna katoliku asutused olid nad enda hoole alla võtnud, siis näiteks ametlikel andmeil Fairbridge Society lastel käisid külas öösel, nagu öeldakse, vigurivendad, need tähendab preestrid, kes neid ahistasid seksuaalselt 60%. Ja sellest ei ole räägitud, sellest ei ole nagu tahetud palju aru saada ja ma pidasin seda vajalikuks sellest rääkida ja lõpuks ma leidsin ka peaminister Gordon Browni vabanduse, kus ta palus nendelt ellu jäänud lastelt, kes juba olid vanad mehed, 80-sed ja nii edasi, vabandust ja nende perekondade eest palus vabandust valetamise eest, nende nimede muutmise eest, et nad tundlikus eas veeti võõrale maale, lubati paremat elu ja nad arvasid, et nad olid sattunud põrgusse, kus näiteks koolirektor raevuhoogu sattudes tümitas neid vaeseid lapsi maahokki kepiga või peksti neid jalgadega ja nii edasi. Ja kus oli siis lastekaitse konventsioon, mille alusel lapsi ei tohi tööle sundida, veel vähem peksta, eks ole,
see muutus olematuks, tegu oli demokraatliku riigiga. Aga Gordon Brown palus nüüd vabandust. See tundub nii uskumatu, et Inglismaalt sellisest kohast. No, aga kas tegu oli siis orbudega või? Väidetavalt olid orvud. Kus juures, ma ei usu, et lapsi varastati. Kus juures tuli ju välja niimoodi, et valitsusametnikud olid valetanud. Nende vanemad olid elus ja terved. Nende nimed vahetati sel põhjusel, et nad ei leiaks oma perekondi hiljem enam üles. Ja ka selle eest palus Gordon Brown vabandust. Et me vahetasime teie nimed, me valetasime teile teie päritolu ja kõige kohta, mis näitab, et tegu oli ette planeeritud kuriteoga. Ja üks nendest põhjustest oli muidugi kontinendi asustamine, eks ole, mm-hmm. et saada inimesi sinna ja nii edasi. Nii et see, ja see valgete inimeste, seal hulgas laste ära viimine Inglismaalt on vana traditsioon. Ingliskeeles on üks sõna kidnap, mis tähendab lapsi röövi. Ja neid viidi sinna juba alates 1620. Ja sadade tuhandete viisi Virginiasse peamiselt Briti-Ameerika kolooniatesse. Ja väga vähesed jäid ellu pärast 2-3 aastat 40 graadises palavuses, lõhskavas palavuses puuvilja põldudel tööd tehes. Ma olen ise Virginias olnud, kui 42 graadi oli varjus. See oli pöörane, ainult ringi jalutamine oli pöörane. Rääkimata ma ei jaksa siis, saunas küll 40 graadi suuda olla. Nii et niisugust asja on tehtud ja seda me näitasime ka oma filmis. Näitasime ka neid materjaale ja... No, aga mis siis toimus? Toimus mingisugune plahvatus. Okei, okay, vabanduseks, aga inimesed ei teagi, et sellised asjad on üldse toimunud. Täpselt seda ütlesidki. Rootsis näiteks vaatajad pärast kinost välja tules ütlesid niimoodi, et nad on vihased. Mm-hmm. Sellepärast, et nad ei teadnud seda. Ja. Ma sõnud, et aga see ei ole teie süü, et te ei teadnud seda. Süü lasub kusagil mujal. Et, sest nendest asjadest ei ole räägitud, aga tuleb rääkida, sest et see on inimsuse vastane kuritegu. Ja kõige hullem on see, et see jätkus kuni 1974. aastani. See on nagu väga, 74 on juba täiesti kujutaks, et no, me oleme jõudnud juba siviliseerituse mingi... Sellepärast ma pidasin vajalikuks sellest rääkida ja mind huvitavad just need teemad, mida teised... nagu heidavad kõrvale. Aga kus sa need alged leiad või kus sa nagu need üles nokid või? Ja, sul... Näiteks võtame ühe niisuguse konkreetse juhtumi, kui me olime Kalifornias, filmisime seal ja kogusime materjale ja siis üks kiid juhtus poetama ühe lause ja ütles niimoodi, et see ametlik jutt selle kohta, et Ameerika Ühendriikide valitsusel ei olnud õrna aimugi, et Kalifornias võib olla kulda, ei pea paika. Andmed olid juba olemas 1830. aastatel ja ma panin selle kõrva taha. Ja mõtlesin, see oli väga huvitav jutt, mõtlesin, kas te tõesti, pärast küsisin ära viisiliselt, kas te tõesti väidate, et see nõnda oli. Ta ütles, dokumentatsioon on nüüd välja tulnud ja see oli nõnda, sest et oli suur kulla palavik 1830. aastatel, täpsemalt nagu ma hiljem välja selgitasin, 1838 puhkes see kulla palavik. Ja see muidugi kanti ette Valgesse Majja. Ja siis hakati ihuma plaani Mehiko peale, et provotseerida sõda, mille käigus saaks Kalifornia ära varastada. Mm-hmm. Ja seda tehtigi. Ja pärast seda muidugi kuskil 1848-49 algas uus kulla palavik. Kalifornias, Põhja-Kalifornias see kord ja kestis kuskil 1855, kus kasutati samuti orjatööjõudu, muidugi üle 2000 orja kasutati seal ja me konkreetsetest juhtumitest ka filmis räägime, sest et üks asi on rääkida üldiselt, aga kui sa räägid konkreetselt dokumentide alusel, siis on see midagi muud. Näiteks ka nendest valgetest lapsorjadest. 10-aastane poiss oli teel Elbritani linna põhja Šotimaal läks kodunt välja hommikul, et külastada, et sõtsele külla minna. Ja ta ei jõudnud kohale. Sõts ei näinud teda sellepärast, et vahepeal olid kurjad inimesed ta ära röövinud, ketti pannud,
hoidnud teda ühes kuuris ja vedanud ta siis ühe laevaga Virginiasse, kus ta orjaturul maha müüdi. Ja pärast 15 aastast õudust õnnestus tal tagasi pöörduda ja andis oma röövijad kohtusse. Aga selles linnas oli muidugi erapoolik kohus ja ta mõisteti süüdi valeandmete esitamises. Ta oli kirjutanud isegi raamatu, mis mul õnnestus muide väga kalli raha eest Inglismaalt ka osta. Mul on see haruldane raamat olemas, mis ta kirjutas oma kohutavast saatusest. Ja ta mõisteti isegi vangi ja ta oli väga lootusetus olukorras, pöördus siis pärast seda kõike Edinburghi ja seal soovitasid advokaadid, et anname siin selle asja kohtusse uuesti. Anti uuesti kohtusse, advokaatidel õnnestus leida nende inimröövijate dokumentatsioon, kus olid arved, märkused selle kohta, kui palju iga laps oli maksma läinud, kui palju sööki oli nende peale kulunud. Ja selle Peter Williamsoni nimi oli samuti seal ära toodud. Sellega oli dokumentaalne alus talle välja mõista kahjutasu ja ta sai 100 naela hüvitist. See vastab tänapäeval kusagil 22 000 eurole. Suur raha tänapäeval, keeps ole. Ja ta siis hiljem juba suri auväärse kodanikuna Šotimaal. Ta muide pani aluse Suur-Britannia postindusele. Nii tähtis isik oli. Mõtle, kui ta oleks seal ära surnud Virginias kuskil. Ja siis oleks keegi teine pannud postindusele aluse. Ei, no. Aga kuidas sa täna suhtud siis sellesse, et me ju peame ameeriklasi enda vabastajateks suurtaks? Noh, me räägime pidevalt siin hommikust õhtuni Vene ohusteks ole, mis võib meie peale langeda. Ja siis me kutsume appi selle suure toreda Ameerika. Ja... Ma ütleksin niimoodi, et oma uurimiste käigus, oma filmides käisime ju isegi Hanois, et kätte saada originaalmaterjali filmikaadreid sellest, kuidas ameeriklased aitasid kommunistid Vietnamis võimule pärast teist maailmasõda. Neil oli eri brigaad saadetud ja kõike nad tegid. Ja siis reedeti kogu see värk uuesti mitmekordselt ja kui oli vaja Vietnami tõsiselt aidata, siis reedeti veel kord. Ma ei tea ühtki juhtumit maailmas praegu, aidaku keegi, kui ta teab, kus Ameerika Ühendriigid ei oleks oma sõpru reetnud või hätta jätnud. Ameerika Ühendriigid on väga halvad sõbrad. Ja meie poliitikud on nendest väga suures vaimus. On väga head sõbrad nendega. Ja ärgu siis imesta, kui ühel päeval neist saavad reetmise ohvrid. Kuule, aga sa oled nii palju näinud seda kõike, niimoodi urgitsenud ajaloos ja nii. Oskad sa nagu ettepoole ka vaadata, et mis meid ees ootab? No kõigepealt see Euroopa Liidu krah, mis tabab meid varem või hiljem. Ma olin Rootsis loenguid pidamas 80. aastate keskel ja siis hiljem muidu üks naisterahvas helistas mulle kusagil 90. aastate keskel ütles. Härra Linna, kas te mäletate, et te loengul ütlesite kuskil 85-86, et Nõukogude Liit variseb kokku 90. aastate algul? Ja ma ütlesin, ja loomulikult mäletan seda. Ja täna ütled, et Euroopa Liit. Ka Euroopa Liit läheb sama teed ja ka nüüd on juba hakatud, üks ja teine kriitiline poliitiline hääl on juba hakanud võrdlema praegust Euroopa Liitu Nõukogude Liiduga, sest et selle bürokraatia väga hullusti sarnanevad Nõukogude bürokraatiaga ja palju muid asju tuleb sinna juurde. Nii et, aga siis inglased oma Brexitiga on õigel teel või? Väga õigel teel. Ja kõige hullem oli see, et kui ma käisin ju Eestis enne seda referendumit ja hoiatasin eestlasi, ütlesin täpselt, mis hakkab juhtuma, ütlesin, teil tuleb immigrantide vool, saadetakse teile kaela, kõik sugused asjad, mis hakkavad juhtuma. Keegi ei võtnud seda asja tõsiselt. Me tõime väliskülalisi, kes rääkisid samasuguseid hoiatavaid asju, käisime Kuressaares, Tallinnas rääkisime. Keegi ei võtnud seda juttu tõsiselt. Nüüd nad näevad, et mul kahjuks oli õigus. Sa oled nagu selgelt nägi. Nii et küsimus on see, et inimesed ei taha kunagi hoiatusi kuulda,
värske näide on see, mis toimus nüüd Indoneesias, kus tsunami oli teel. Inimesi hoiatati, minge ära, tsunami on teel, nad pidasid festivalil osalemist tähtsamaks kui oma elu päästmist. Miks ei taheta hoiatamist kuulda, kui palju inimelusid oleks võinud päästa sellega, et nad oleksid ennast varjutumanud. Ja me nägime nendest filmikaadritest, et isegi autod olid rannal. Kui oli tulnud, pärast seda, kui oli tulnud hoiatus, tsunami oli juba teel. Me nägime, kuidas tsunami paiskas need autod ümber. 6-meetrised lained. Ei taheta kuulata. Aga see ei ole ju hoiatus praegu, mis sa ütled, vaid see on nii-öelda... Asjade tõdemine ja nentimine, olukorra nentimine. Sellega ei ole enam midagi teha, et rong on äkki läinud või kas peakski me olema Euroopa Liidus või kas seda institutsiooni peakski olema? Näiteks, kui me saaksime Suurbritannialt kätte hüvitise selle eest, mis nad tegid meie vastu 42. aastal, siis oleks meile väga suureks abiks ja toetuseks. Teine lugu on see, et mõni võibolla ütleb, et aga kas Stalin oleks kuuletunud? Oleks küll kuuletunud, aga need inimesed, kes niimoodi ütlevad, ei ole kuulnud protsendi lepingust, sest et Churchill ja Stalin sõlmisid protsendi lepingu, et nii palju kuulub sulle, nii palju kuulub meile, näiteks Kreekat ei tohi puudutada, see ei tohi kommunistlikuks muuta, Jugoslaavia võit endale võtta ja siis, kui 46. aastal Kreekas puhkes kodusõda, me käisime koha peal, küsitlesime inimesi, Nad ei teadnud õieti midagi nendest sündmustest ja asjadest, sest et sellest isegi koolitunnis ei räägita. Ja meil oli väga raske saada materjali. Ja lõpuks meil saime kätte Inglismaalt, sest et Inglismaa oli ju sisse segatud. Inglismaa toetas kodanlike jõude kommunistide vastu, sest oli kodusõda kommunistide ja kodanliku bloki vahel. Ja kui siis kommunistide juht läks Nõukogude Liitu Staliniga kohtuma Krimmis, siis Stalin pidas Churchillile antud lubadust, ja ütles, meie relvi ei anna. Meie ei toeta kommunistide võitlust Kreeka muutmiseks Kreeka Nõukogude Vabariigiks. Ja täpselt sama oleks võinud olla Eesti, Läti ja Leeduga. Kui Churchill oleks öelnud, sorry, üle Balti riikide piiri puna armee tulla ei tohi, siis ta ei oleks ka tulnud. Kes oli see suur kurjategija? Churchill. Ütleksime niimoodi, et kes pani toime inimsuse vastase roima, rääkimata, et ta oli üks nendest planeerijatest, pommituste planeerijatest Dresdenis ja Hamburgis. Tsiviil objektid olid, sõjalisi objekte ei olnud, inimesed põlesid seal nagu sära küünlad. Juhu. Aga ütle, kas tulevik ei tule ju nii kole on ju? Ja ütle nüüd lõpetuseks midagi, kas midagi toredat ka tulevikka või? Ma usun, et see aru saam asjade seisust muutub veel suuremaks. Seda ma nägin ka Stockholmis väga ilmselt nüüd pärast seda filmi esilinastust. Noored inimesed, näiteks üks 28-aastane helilooja ja muusik, Olof Dahl on tema nimi, soovis minuga pärast vestelda ja minu arvates me pidime kohtuma tund aega. See vestlus venis 4-tunniliseks ja ta oli väga huvitatud kõikidest nendest asjadest ja ta oli avatud. Ja ta ütles, et ma tahan väga tutvuda Toivo Kurmeti muusikaga, millest peaaegu üleüldse midagi räägitud. Ja minu uues raamatus, kõige uuemas raamatus rockimuusika resonantse on Toivo Kurmetist terve peatükk avaldatud ja see on paljudele eestlastele tundmatu helilooja, väga traagilise saatusega ja kes astub tema kaitseks välja või tema muusikat tahaks tutvustada, väga vähesed. Siin on inimesi, näiteks Iivo Linna, kes ütles mulle, kui ma ütlesin, et me teeme uut plaati, viimast Toivo Kurmeti loomingust ja ta ütles, kui minu abi on tarvis Toivo Kurmeti jaoks, ma laulan iga kell. Ja, aga neid inimesi ei ole palju. Ja see muusika levib väga vähe millegi pärast ja ka see on ilus muusika. Ja mina olen alati olnud allis ilule ja headusele. Mind tõmbab heade inimeste poole ja mind tõmbab ilusa muusika poole, ilusate majade poole. Mulle meeldivad väga ilusad majad. Me käisime eile õhtul ilisel jalutuskäigul Kadriorus, et vaadata ilusaid maju.
koos oma Rootsi sõbraga ja näidata talle. Ja ta tõesti oli väga imponeeritud, sest me oleme käinud väga palju Ida-Euroopas ringi ja seal hulgas Sloveenias ja me olime nördinud. Ainult mõni üksik maja oli renoveeritud, kõik lagunes. Oli pandud koguni plangud, olid majadele külge ehitatud, et ülevalt kukuvad kivid inimesi vigastaks. Ja sellest ei saa meie aru. Et Sloveenias ei ole suudetud nii palju teha kui Eestis, kus olukorrad olid palju raskemad, sest Eesti oli Nõukogude Liidu koosseisus. Sloveenia ei olnud Nõukogude Liidu koosseisus ja neil on palju hullem see olukord. Nii et see tähendab, et korruptsioon, raiskamine ja hoolimatus on seal palju rohkem vohanud. Okei. Okay. Sa oled hästi palju kirjutanud ja filme teinud. Sa endast palpuks raamatu kirjutada? See on kirjutatud. On või? Jaa, ja selle nimi on Öised päevad. Mina ei teadnud siis. Ja millegi pärast, ja see on minu raamat filmikunstist. Ja ma, minu suur mure on alati olnud, et aidata inimestel mõelda kujundlikult. Ja sellepärast mul oli hea meel, kui üks naisterahvas Tallinnas filmi esilinastuse järel küsis, mis selle vihmaga on tahetud öelda. Inimestel on kujundlik mõtlemine hakanud juba väikselt arenema, kuigi Eestis on sellega väga halvad lood. Sest et Eesti filmides kujund praktiliselt puudub. See on tundmatu mõiste justkui. Ja see on see, mis on kahetsusväärne. Näiteks võtame selle filmi 1944. Nee. Mida palju on kiidetud. Nee. Kui mina oleksin selle teinud, siis ma oleksin selle teinud hoopis teist moodi väga kujundlikult. Ja kas või näiteks unenäosseenid. Väga palju oleks saanud kasutada sürrealistlike võtteid. Arendada seda fantaasia küllaselt värvide plahvatusi võiks oleks kasutanud. Värvide muudatusi. Sest meil filmis siin näiteks, kui me näitame ühte maali, kuhu taimed ei mahtunud ära. Taimed kasvasid lille või raamist välja, põranda peale. On meil üks niisugune, ühes niisuguses seenis. Ja lõpuks saabus sügis väga kiiresti. Vähem kui 20 sekundiga muutusid need punaseks, need lehed. Kõike seda me oleme teinud dokumentaalfilmis, aga mida on võimalik teha mängufilmis ja et seda ei ole tehtud, ma leian, et see mitte ainult ei näita andetust ja fantaasia puudumist. See on lihtsalt vastutustundetu, sest sellest filmist oleks saanud kunstiteose teha, tõelise kunstiteose. Kõik need võimalused jäeti kasutamata. Seda tehti realistlikus vaimus, just kui oleks tegu olnud mingisuguse televisioonisaatega või mingisuguse tavalise traditsioonilise dokumentaalfilmiga. See raha ei olnud. Aga nende miljonite eurodeest oleks saanud seda teha. Ja. Tore! Aga kas me saime mingi toreda soovituse ka homme hommikuks sinult? Telefon on täiesti tänapäevane asi. Tänaseks päevaks. Ja või hommikuks. Et ärgates, et me kuidagi oleksime ärksamad ja tänasamad. Mina soovitaksin kõigepealt ka oma tervisele mõelda. Sest ma olen kirjutanud ju menuraamatu, mille pealkirja on varjatud tervisevale, millest on ilmunud 5 trükki ja mida kogu aeg nõutakse ja rahvas on tänulik selles suhtes. Ja üks niisugusi asju on, et alustada oma päeva näiteks ühe sidruni ära söömisega. Terve sidruni. Täis üks sidrun. Kas suhkrut võib ka natuke peale panna? Võib-olla väga vähe. Tähendab, suhkruga on ju niisugune lugu, mida paljud inimesed ei mõtle. Suhkur tühjendab meie keha mineraalidest. Valge suhkur. Aga see on valge suhkruga, on küsimus. Rafineeritud suhkur. Sest et selle seedimiseks on tarvis mineraale ja sellega need kaovad ära, eriti kroom. Ja kui tekib kroomi vaegus, siis on pika ajaline, siis viib väga jubedate tagajärgideni, nimelt suhkruhaiguseni. Ja Eesti statistika on väga ärevustekitav, eriti laste hulgas kõik see suureneb, sest ma näiteks Rootsis Stockholmis mitte väga ammu mõni päev tagasi nägin ühte noormest, kes õgis tervet šokolaadi tahvlit, see oli suur tahvel ja ma küsisin ta käest, ma loodan, et sul kodus on kroomi, et otse kohe, kui sa nüüd koju jõuad, või mine tervise poodi ja osta endale purk kroomi ja võta vähemalt 3 tabletti ja söö need ära, sest et kroom kindlustab
insuliini tootmise. See on see, mis hoiab ära suhkruhaiguse. Kroom hoiab ära ja hiljem aitab terveks saada. Tänapäeva mantra on see, kui sul on suhkruhaigus, see on surmatõbi, sina enam terveks ei saa. No ravimatu öeldakse. See on ravimatu. Mm-hmm. Ja nüüd mul pühapäeval tuleb sel teemal loeng Tallinnas, kus me tahame tutvustada ühte Ameerika materjali, mille pealkiri on Arizona projekt, kus üks tohter, kes alguses töötas traditsiooniliste meetoditega ja kuna ta biokeemilised teadmised olid väga head, siis ta oli ravimekspert. Ta leidis, et nüüd me oleme ummikus, me ei jõua kuhugi. See asi tuleb ära muuta. Ja ta otsustas hakata inimesi ravima ainult toiduga, toortoiduga. Ja nüüd ma garanteerin, 30 päevaga saavad suhkruhaiged terveks. Ja me jälgime kogu seda protsessi, me näitame katkendeid sellest väga olulisest dokumentaalfilmist. Ja tõesti, need inimesed said terveks, näiteks me toome ühe mustanahalise noormehe, kes filmi algul kohe ütleb, mulle ei meeldi süstlaga kõhtu torgata, see on vastik, kui sellest lahti saaks. Filmi lõpus ta enam ei torka, sest tal ei olnud vaja enam insuliini, ta oli esimest tüüpi diabeet. Ja arstid imestasid, tal ei olnud enam seda tarvis, ta oli lahti saanud, ta oli üliõnnelik ja ta jätkas toortoitude söömist ja nedasi. Sest paljudel juhtudel ka näiteks, nii ta ainult Rootsis ma usun, ka Eestis, lapsed jätavad salati söömata. Aga salat on see kõige olulisem. Ei tohi salatid jätta, see peab maast madalast selge olema ja kodust välja kasvama, et tuleb süüa salatid, kus on mineraalained. Kuigi tänapäeval on mullad kurnatud ja mineraalaineid on palju vähem kui varem, aga ikkagi. See on parem kui mitte midagi. Ja need on väga tähtsad asjad. Need alustada päeva sidrunike ja mis pärast? Sellepärast meie keha muutub aluseliseks. Ja aluselises kehas hukkuvad parasiidid, hukkuvad vähialged, põletikuliste protsesside tekitavad bakterid ja nii edasi. Kõik need hukkuvad, nad ei talu seda keskkonda. Sellepärast alustada sidruniga või laimimahlaga. Ma joon pudeli laimmahla hommikul. Aga priisab sellest ka, et ma pressin selle sidruni, on ju lihtsalt mahlaks ja panen vette kasva ja joon. Jah, sellest piisab. Ja, aga seda peab olema üks jagu, ühesõnaga. Ja. Vähemalt üks sidrun. Aga kõige tähtsam, et hoida just seda pH tasakaalu, et meil ei, keha ei muutu appeliseks. Sest appelises keskkonnas vohavad parasiidid, me näitame seal mikroskoobist võetud kaadreid, kus usikesed ujuvad ringi, kui kuna keha on appeline. Ja seda ei ole hiljem enam. Ma ei jõua pärast või. Saadet uuesti vaadata, ma kirjutan endale kähku kõik üles. Meil on võibolla teile uudised tulevikus, me läheme MP3 peale ja siis saate kuulata meie saateid, järel kuulata meie saateid ka siis nii-öelda nagu raadiosaadetena. Inimesed on hästi palju küsinud seda, et sõidaks meelsasti autos või noh, lihtsalt kuulaks, et ei pea nagu seda vaatama füüsiliselt ja me hetkel mõtleme selle peale, et kõiki neid saateid oleks siis võimalik ka järel kuulata. Ma meelsasti nagu kuulan sellest tarkust. Vohab siit nii palju, et kõik ei korraga meelde, et oleks nagu uuesti läbi kuulata. Aga tervis on meie kõige tähtsam vara. Ma olen jõudnud selleni ja ma olen olnud üliõnnelik, et ma olen juhtunud kokku väga tarkade inimestega. Näiteks Margareeta Helsten, kes oli lastearst, aga ta olid ka väga head keemialased teadmised. Ja kes väga palju huvitavad asju rääkis, sest ja ma olen püüdnud üht ja teist jagada muulgas kas või seda, kuidas kartulid keeta, sest et tihti ei teata seda, et ei maksa kartuli keetmisel vette soola panna, sest siis tekib ju keemiline reaktsioon natriumkloriidi ja H2O vahel, seda on vee vahel. Ja väga tähtis aine nagu kaalium, mis kontrollib meie südame rütmi, läheb vette selle veega, me kallame selle välja. Ja me tekitame... Et põhimõtteliselt keeta kartulid ilma soolata ja pärast panna aga peale. Aga mitte lauasoola. Just. Sest et lauasool, natriumkloriid, järgjärgult hävitab teie südant. Ta murendab seda. Ja parem on kasutada... Ka Peetrus. Parem on kasutada himalajasoola või siis meresoola. Magneesium on väga tähtis. Magneesium hoiab teie südame alati korras. Ja...
meil kõigil on magneesiumi vaegus, kui vaatame neid luid, mis on üles kaevatud ja teeme analüüsis, me näeme, et muissed eestlased said umbes 800, võib-olla isegi 900 milligrammi magneesiumi päevas oma toidust. Täna peal me saame vaevalt 150, aga meil on hädapärast vaja saada vähemalt 200, 250, 300, et meid tervena hoida. Ja nii pea, kui see langeb allapoole, üks või teine haigus hakkab sisse ilima. Või nagu, kui kasutada nüüd seda sama Margareeta Helsteni väljendit, magneesium on elu alus. Ilma magneesiumita ei ole elu. Me saame siit mitu uudist ja saade läks lõpupoole veel nii kohutavalt huvitavaks. Et... Okei, okay, ma väga... Ja ma ei ole olnud haige. Ma ei ole pidanud minema arstide juurde. Ma olen haiglas käinud tõlgina Rootsis. Ma olen tõlgina... olen haiglas käinud küll, aga tõlgina. Wow! No täiesti suurepärane saade ja nii palju põnevaid asju. Ma põen kohe seda infot siin. Nüüd rahulikult lebama natuke ja mõtlema, mis ma siit kõik kätte sain. Aga miljon tänu sulle kohutavalt põnevi. Tänu teile, et te kutsusite ja ma sain natukene... jutustada asjadest, millest võib-olla millele ei mõelda ja millest võib-olla alati ei teata. Meil jätkuks juttu veel mitmeks paariks tunniks, aga seekord me lõpetame ja meie kohtume teiega jälle järgmisel neljapäeval kell 6. Tšau! Ja päeva!